Stałem zwinnie nad każdym krzakiem. Mogłem na drzewie uciąć se drzemkę i nikt nie pytał mnie o sukienkę. Lecz nagle w życie weszły pierogi, zmieniły skrzydła w dwie grube nogi. Dziś zamiast śpiewać rano na dachu, jem trzecią bułkę w wielkim strachu, że gdy podskoczę chcąc zbić się w chmury, to w kafelkach narobię dziury. Został mi z paka tylko apetyt i to, że kocham jeść paralityt. Nie, to nie ten rym. I to, że ziarno wsuwam jak kret niestety. Można powiedzieć, że teraz jesteś raczej nielotem lądowym wysokiego spożycia.